Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena မျက်မှောက်တောင်မှ ရှင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော dhataraṭṭho ဒသရထ မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ dakkhiṇena မျက်မှောက်တောင်မှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော virūḷhako ဝိရူဠက မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ pacchimena မျက်မှောက်တောင်မှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော virūpakkho ဝိရူပက္ခ မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ uttaraṃ disaṃ မျက်မှောက်တောင်မှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော kuvero ကုဝေရ မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ cattāro လေးပါးကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရတ်နတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā မြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yasassino အမြဲဝန်ခံမြတ်မြတ်သော အခြွေအရံရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထိုစတုမဟာရတ်နတ်မင်းကြီးတို့သည်လည်း amhe အကျွန်ုပ်တို့ကို ārogyena အနာရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လွတ်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ anurakkhantu အစဉ်ထာဝရစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena မျက်မှောက်တောင်မှ အရှေ့မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော dhataraṭṭho ဒသရထ မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ dakkhiṇena မျက်မှောက်တောင်မှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော virūḷhako ဝိရူဠက မည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ pacchimena မျက်မှောက်တောင်မှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ Vadanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော Virūpakkho ဝိရူပက္ခ မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း Uttaranti taṃ မြင့်မိုးသောင်းမှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ Vadanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော Kuvero ကုဝေရဟု မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း Cattāro လေးပါးကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရနတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā မြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yasassino အမြဲဝန်ခံမြတ်မြတ်သော အခြွေအရံရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထိုစတုမဟာရနတ်မင်းကြီးတို့သည်လျှင် amhe အကျွန်ုပ်တို့ကို ārogyena အနာရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လွတ်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ anurakkhantu အစဉ်ထာဝရစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puratthimmena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimmena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimmena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimmena မြင့်မိုးသောင်းမှ အရှေ့မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော dhataraṭṭho ဒသရထ မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ dakkhiṇena မြင့်မိုးသောင်းမှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော viruḷhako ဝိရူဠက မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ pacchimena မြင့်မိုးသောင်းမှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော virūpakkho ဝိရူပက္ခ မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ uttaraṃ disaṃ မြင့်မိုးသောင်းမှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍စံနေသော kuvero ကုဝေရဟု မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ cattāro လေးပါးကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရနတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā မြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yasassino အမြဲဝန်ခံမြတ်မြတ်သော အခြွေအရံရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထိုစတုမဟာရနတ်မင်းကြီးတို့သည်လျှင် amhe အကျွန်ုပ်တို့ကို ārogyena အနာရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လွတ်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ anurakkhantu အစဉ်ထာဝရစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puratthimmena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimmena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mamanugrakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena Dhataraṭṭho dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mamanugrakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena မြေမိုးထောင့်မှ အရှေ့မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Dhataraṭṭho ဒသရထ မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ dakkhiṇena မြေမိုးထောင့်မှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Virūḷhako ဝိရူဠက မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ pacchimena မြေမိုးထောင့်မှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Virūpakkho ဝိရူပက္ခ မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ uttaraṃ disaṃ မြေမိုးထောင့်မှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Kuvero ကုဝေရဟု မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ cattāro လေးပါးကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရဏ နတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā အမြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yasassino အမြဲဝန်ခံမြတ်မြတ်သော အခြွေအရံရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထိုစတုမဟာရဏ နတ်မင်းကြီးတို့သည်လည်း mamaṃ အကျွန်ုပ်တို့ကို ārogyena အနာရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လွက်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ anurakkhantu အစဉ်ထာဝရစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puratthimena Dhataraṭṭho dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mamanugrakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena Dhataraṭṭho dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mamanugrakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena Dhataraṭṭho dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mamanugrakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena မြေမိုးထောင့်မှ အရှေ့မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Dhataraṭṭho ဒသရထ မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ dakkhiṇena မြေမိုးထောင့်မှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Virūḷhako ဝိရူဠက မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ pacchimena မြေမိုးထောင့်မှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Virūpakkho ဝိရူပက္ခ မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ uttaraṃ disaṃ မြေမိုးထောင့်မှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျက်မိုးအုပ်စိုး၍ စံနေသော Kuvero ကုဝေရဟု မြည်ရာကျော်၏ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း၊ cattāro လေးပါးကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရဏ နတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā အမြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yaddatthi no အမြဲ ဝန်ခံမြဲမြံသော အခြွေအရံ ရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထို စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီးတို့သည်လည် Amhe အကျွန်ုပ်တို့ကို ārogyena အနာရောဂါ ကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ Sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လွက်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ Anurakkhantu အစဉ်ထာဝရ စောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။